Lotjhani, ibizo lami nginguThokozani Msweswe ngewakwaMasemola. Ngilisokana elagwabela ngeMkobola, ja isokana ebegade lisela umlambo iKuthu, ngale ngeMkobola, uMlotjwa. Ngiyanamukela noke esifundweni sethu lapha vane sithi thina #FundaNoToploss. Namhlanje sinesifundo esiragela phambili kwesifundweni esigadungileko, khumbula esifundweni esigadungileko begade sikhuluma ngesabizwana sikhulume ngesabizwana samambala, sikhulume ngesabizwana samambala. Kulesa isifundo begade sikhuluma ngesabizwana ukobana isabizwana siyini sona sisodwa. Niyakhumbula ukuthi kunehlathululo yakade nehlathululo yamva nje yesabizwana. Namhlanje-ke siyokukhuluma ngesabizwana sokukhomba. Isabizwana sokukhomba ngomunye umhlobo wezabizwana nawo. Akhe siqale-ke bonyana isabizwana sokukhomba siyini begodu siqale neembonelo. Isabizwana sokukhomba. Lokha nasikhuluma ngesabizwana sokukhomba, sikhuluma ngegama elihlathulula ukubandamelana kokhulumako nalokho ekukhulunywa ngakho nofana ekukhulunywa naye ngendlela yokukhomba. Kutjho ukuthi-ke leli ligama elihlathulula ngendlela yokukhomba. Isabizwana sokukhomba sikhomba eduze, sikhombe ibangana nofana kujana nofana kudanyana nofana kude. Lapha ibangana singathi ibangana, kujana, kudanyana, womathathu singawasebenzisa nofana kude. Kutjho ukuthi sikhomba lapha, sikhombe lapha, sikhombe laphaya. Angazi bona uyangibamba na? Nawungangibambiko uzangibamba nasiragela phambili nawufumana imehluko hlangana nalapha sikhomba khona. Iimbonelo zezabizwana zokukhomba. Lapha akasazihlukanisi-ke ne? Lapha sikhuluma ngazo zonke iimbonelo esinazo. Lo, laba, leya, leza, lezi, njalo njalo. Lokhu kokubona lapha konke navane ukhomba umuntu uthi lo, uthi laba, uthi leya, aye ubahlathulula ngendlela yokukhomba. Kungakho sithe thina isabizwana sokukhomba ligama elihlathulula ukubandamelana kokhulumako nalokho ekukhulunywa ngakho nofana ekukhulunywa naye ngendlela yokukhomba, kutjho ukuthi sihlathulula ngendlela yokukhomba. Lezi-ke ngizo iimbonelo zesabizwana sokukhomba. Akhe siragele phambili siqale izabizwana zokukhomba ngokuhlukana kwazo kobana ngiziphi ezikhomba eduze ibangana nofana ezikhomba kude. Isabizwana esikhomba eduze, nanzi iimbonelo esinazo. Lo, laba, le, leli, njalo njalo. Uyawubona-ke umahluko kunezinye izabizwana zokukhomba, uzawubona nasiragela phambili. Lapha-ke lesi isabizwana esikhomba eduze, kutjho ukuthi into esiyikhombako le aye ilalamele khulu, uyibonela eduze. Isabizwana esikhomba ibangana, kudanyana nofana kujana. Kutjho ukuthi akusese seduze khulu njengalapha eduze. Angeze usathi lo sele akudanyana, ingasi kude khulu kodwana akudana nofana libangana kunalapha ukhona. Isibonelo singathi labo, lelo, lezo, leso. Uyayibona? Lapha-ke sekuyatjengisa ukuthi lento ekukhulunywa ngayo ayiseseseduze khulu, sele ilibangana kunalapha wena ujame khona. Samaswaphela ngesikhomba kude. Lesi sitjho bonyana lento ekukhulunywa ngayo ikude nalapho ukhona. Laba, lesa, leza, izinja leza ngizo zekhaya. Abesana laba engasuthi ngebakwamalume. Uyayibona umahluko? Izabizwana zokukhomba zihluka kathathu, zikhona esikhomba eduze, Khona esikhomba ibangana kudanyana nofana kujana, godu kube khona esikhomba kude. Lezi-ke ngizo izinto esithi zizabizwana zokukhomba. Sitjhilo bonyana zihlathulula ngendlela yokukhomba. Esifundweni sethu esilandelako siyokukhuluma ngesabizwana sokubala. Zintathu-ke izabizwana esinazo. Sikhulume ngesabizwana samambala, sakhuluma ngesabizwana sokukhomba kulesi isifundo. Esilandelako isifundo siyokukhuluma ngesabizwana sokubala. Mina-ke isokana lakwaMlotshwa ngithokoze khulu, ngithokoza isiphande. Sizakuhlangana godi esifundweni sethu esilandelako lapha siyokukhuluma ngesabizwana sokubala. Ngithokozile.